अहनमक्तद मयाम तराम लोकसभा लोनन खुरुमजरी ngasi ayupung mangaga minit taraga taret phawba ingeng ni pani pali matung di ma pani palani ngasi tang kun ngani thoi tha tare lising ni kun ga taru ing yumsa kaisa numit asigo ba rasi ful miyam da pawdam jari a mone lokot chaba mes rasi ki ful yena bana mang jaba angam bana sanbi ba khar wala ba suning ba thungani marum na sanbi gani hanagum thaja da ba kana ba khar su phangjagani lecha pakhang yona mai pa kani thongni polam leina pu kismis bris rasi ki ful मियामना याबा हक्सांग सु नुंगायबा मीना लाक्सबा ngamroidaba khudaki warep lawba su kanaroidaba numini huran manadi tathi lecha pakhang yoina ngasi suningba thungani thongni polam lei higo mithun rasi ki ful asawba amadi na pal loina bana maral naral mangan jaba amadi kaina ba natanan o jagadaba leiroi nasana nai loina bati saphagani lecha pakhang yoina matam hon ko thongni polam lei chini angangba karkar rasi ki ful hoya phaba amadi ngai ngam daban mangje patan nangani poram sindokpa arang arak loksin bagi nungaiba sel phangbadi lei lecha pakhang yoina sawbo utpa kanagani thongni polam lei hibo singara sifal sel thum kanagani misang watloi pangam daba thabak pangani wakhal thokani mitopta thajabadi thamganu khudung chaba lokini lecha pakhang yoina mai paksagani thongni polam lei higo mathang de lokha chaboy kanya rasi gi fal ninga naganu lakse binaba leiti jingnadana naitong bare blobu yagani wanom thonom di khara pangloi naranchu chatkani lecha pakhang yona mai pa kani thongni polam lei angouba che tulara sigi fal haraubu nungai ba sendong yamna leiba ningmadumak mine insinba ngaidana pangba yagani angamanadi tathi wangang seksil lecha pakhang yona laibak yamna phai thongni polam lei angouba seng brisik rasi ful palam balan phangbagi nungai jaba ikai khumnabi ban na chak naral chawkhat panumini nang naba madi marup nadi yengsilli yenarunu lecha pakhang yona landrabani mai pa kani thongni polam lei higo dhanu rasi ful sel thum kanagani misang su hengat kani arapadagi kanaba phangjagani yengnaba leramlabasu laksin mengamlani amadi ningba thungjagani lecha pakhang yona wakhan nungai gani thongni polam lei asangba kismis makara sigi ful imung manung wa tanabana thoina chakhut kani ningbadumak pangbasu kaibadi leiroi sen thum panba marupna sanbi ba watpati lekini lecha pakhang yona ningba ma pa sagani thongni polam lei chini angangba kumbara sigi ful thabak thorum mayam madanai tom panganu mungnaba khatnaba mi paiba hengani imung manung natana misang leiroidaba numini lecha pakhang yoina asa sawrukhinu thongni polam lei asangba higo aroi wone lokhachaba mina rasi gi fal haksang khingani loksingna pangal oigadaba numini ariba thabak pangbagi nungai jai khatnaba mitop thajabadi maithigani lecha pakhang yoina landa lalunu phagani thongni polam lei higo thawni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki khatpi yu mai soidana phangjagani mathang sida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal khwai puna pulo sirpuda amuka hanna rajen khumukchamna mayambu khurumjari